Hidden power. If you don't know, know today. There is a hidden power. Hallelujah. In the church of Jesus Christ. Let us read chapter 16. And I'll read from 13. It's quite long. Right up to verse 20. From verse 13, I will read in Fijian translation. A sa tadu ko Jisu ki na yasayasa vaka-Sisaria Filipai. A sa tarogi ira na nona tisaipeli ka kaya, era sa kaya na tamata se ko cei ko i au, na Luve ni tamata? A ra sa kaya, e so ko Joni na dauveipapitaisotaki, so era kaya ni kemuni o Joni. Ko Jeremaia, se dua tani tale na parofita. Sa qai kaya vei ira ko koya, ia dou sa kaya se ko cei ko i au? People are saying that I am John the Baptist, I am Jeremiah, or I am Elijah, or I am another prophet. And Jesus said, but you that follow me, who do you say that I am? Sa qai vosa ko Saimoni Pita ka kaya, o i kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Listen to this. Rogoca qo. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, o sa kalougata Saimoni Pajona. Hallelujah. Blessed are you, Simon Barjona. Ni sa sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra, na Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi. When you know that Jesus is Lord, you will not sit at home. You will follow Jesus. You will follow his word. You will make sure that you connect to the word of Jesus. Not only listen to the word, you will do his word. You will be baptized in water. You will speak strange tongue. You will cast out demons. Hallelujah. You will give your tithe. You will look out for the poor and the widow and those that are struggling in this life. The Bible says, you Bar-Jonah, you are so blessed. Because what you said is not revealed to you through flesh and blood. Au sa kaya vei iko, Pita, ena dela ni vatu oqo, ena dela ni vatu oqo. Hallelujah. Au sa kaya tale ga vei iko, Pita, ena dela ni vatu oqo, kau na tara kina na noqu isoqosoqo lotu, ia ena sega ni rawata na matamata mai Etesi. The church that is founded in proclaiming and preaching and saying boldly that Jesus is Lord. Jesus is Lord. They live it, they say it, and they do it every day. Upon this rock I will build my church. Hallelujah. So this is from last week. I'm just repeating, revising what I said last week, or the teaching last week from the gym. Hallelujah. Kaya ko Jisu, Pita, ena dela ni vatu oqo, au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Hallelujah. Vica na ka e tiko i ke. Pita, kacivi iko, kacivi au. He's calling us. You, Jemesa, Maciu, Taito, Taitusi. Ena dela ni vatu oqo. Upon this faith. Ena dela ni vatu oqo. Upon, Pita, ena dela ni vatu oqo. Ena dela ni vatu oqo. Hallelujah. Au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Ena sega ni yavalati koya na matamata mai Etesi. Hallelujah. Upon this rock I will build my church. Ia ena sega ni rawata na matamata ni koro mai Etesi. Upon this rock I will build my church, and the gates of Hades will never come against it. Woo! Hallelujah. If you are on Facebook, share to the people. Share it to your friends. You need to belong to a church. You need to go to church because the release of the Holy Spirit was not released individually, was released individually in the church, together in the church, at the same place, at the same time, and in agreement in the church, not at home, not in your home, not individually, in the church. You really, listen to this. You listen to the revelation individually, but the release, hallelujah, the release of the Holy Spirit, the